Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Leslie Montserrat Correa Aparicio y el día de hoy les voy a explicar un poco sobre la auscultación cardíaca. Bueno, primeramente tenemos que saber qué es la auscultación. La auscultación es un procedimiento clínico de exploración física que consiste en escuchar de manera directa o por medio de instrumentos como el estetoscopio, el área torácica o del abdomen, para valorar los sonidos normales o patológicos producidos en los órganos, en este caso el corazón. Los hallazgos principales en la auscultación son ruidos cardíacos, soplos y roces. Los ruidos cardíacos son sonidos breves y transitorios producidos por la apertura y el cierre de las válvulas. Se dividen en sistólicos y diastólicos. Los soplos son el resultado de la turbulencia del flujo sanguíneo y son más prolongados que los ruidos cardíacos. Pueden ser sistólicos, diastólicos o continuos. Pueden graduarse en su función de intensidad, localización y ubicación respecto del momento del ciclo cardíaco. Los frotes son sonidos agudos y ásperos que a menudo contienen 2 o 3 componentes separados. En un paciente con taquicardia pueden ser casi continuos. Existen 4 ruidos cardíacos. El primer ruido cardíaco o R1 se produce por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, mitral y tricúspide al principio de la contracción ventricular isovolumétrica, cuando la presión de los ventrículos aumenta por encima de las aurículas y fuerza el cierre de dichas válvulas. El segundo ruido cardíaco o R2 se produce por el cierre de las válvulas semilunares, aórtica y pulmonar al final de la eyección ventricular, cuando la presión de los ventrículos desciende por debajo de la presión arterial. El tercer ruido cardíaco o R3 se produce inmediatamente después del R2 durante el llenado ventricular rápido. Se puede oír en niños y adultos jóvenes sanos, también en pacientes con ventrículos dilatados y situaciones en las que el llenado ventricular rápido aumenta. El cuarto ruido cardíaco o R4 aparece en la diástole ventricular justo antes del R1, coincidiendo con la sístole auricular. Es siempre patológico, se ausculta mejor en el ápex con la campana y traduce situaciones de baja distensibilidad ventricular. Existen 5 focos de auscultación cardíaca. El primero es el foco aórtico. Se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Aquí escuchas a la aorta descendente. El segundo es el foco pulmonar. Se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. En este lugar es donde mejor escucharás los ruidos de la válvula pulmonar. El tercero es el foco tricuspidio, ubicado en el apéndice sifoides o en el borde paraesternal izquierdo. En este lugar hay más contacto con el ventrículo derecho. El cuarto, el foco mitral. Quinto espacio intercostal, línea medioclavicular izquierda. Es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral, debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. Y por último, un foco aórtico accesorio o de ERP. Se encuentra debajo del foco pulmonar, zona que se caracteriza por permitir apreciar de mejor forma los fenómenos acústicos valvulares aórticos. Para poder realizar la auscultación cardíaca, le vamos a pedir al paciente que se siente mientras que nosotros ubicamos los focos de auscultación. Y bueno, espero que el video haya sido de su agrado. Hasta pronto.